Anẓar d yiwen wansay yella ɣer Imaziɣen seg zik-nni. Mi ara yili unaɣur neɣ ur d-tewwit ara akka lehwa, ulac aman, xeddmen anẓar. Ddut yid-neɣ ad twalim amek ten-nxeddem. Xalti Malika, ad nesqerb daɣen s axxam-agi neɣ? Ad nesqerb s axxam-agi neɣ ad d-fken cwiṭ n lfal. Lfal, d lebṣel neɣ d ṭumaṭic neɣ ayen d-fkan, ayen nwan. Ayen nwan ad d-fkan. Ncallah kan llan deg uxxam, atan teldi tewwurt. Azul. Azul. Atan ihegga-t-id yesla s wanẓar. Cukkeɣ tesliḍ s wanẓar. Sliɣ, ah. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Atan ihi. Ncallah. Ncallah. Ṣaḥit. Ad nruḥ lḥara-agi mazal ɣas ad tt-id-nettarra cwiṭ i bab neɣ ayen sɛan. Yesɛan lebṣel, ma yesɛan lxedma anẓar. Ayen sɛan ad t-id. Ih, ad nexdem cwiṭ n lweɛda i unẓar. Efk-aɣ cwiṭ n lfal i unẓar. Mačči tesɛam i unẓar. Ini-as ad d-ifk Rebbi lehwa. Ncallah ya Rebbi, ad d-iserreḥ Rebbi waman-is. Aql-aɣ deg udrar Iwaquren, tejmaɛ-d i unẓar. Rebbi lehwa. Ya Rebbi d aseggas, d aseggas aseɛdi, ncallah ad d-yawi lehwa, ad d-yawi lehna. Ad d-yawi lehwa, ad d-yawi lehna. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ṣaḥit. Rebbi temɣi n warraw-im. Lehwa Rebbi tewwet-d. Ad nexdem anẓar akka xedmen medden, ad nexdem. Ncallah. Yaɣ ad nernu ad d-nawi lebṣel. Lebṣel, ixuṣṣ lebṣel, iya. Iya ɣer dihin.